mamberi kito harta yang sangaik berharga di muko bumi, yaitu anak yang soleh, apo lai manyabuik namo Nabi Muhammad. A yang dapek dek awak ko, dak taetong dan tak tabilang apo yang dapek jikalau kito banyak salawat di Nabi, taruih jo Muhammad. Jadi, banyak salawat lo. Akan Allah beri kito raso dengan Tuhan nan awak sambah. Seandainyo ado urang mangatokan hebat makrifatnyo kapado Allah, tatapi ndak tantu jo Muhammad, ota aja nan gadang itu. Di siko, ibu bapak mangaji, cari guru, ma yang Muhammad, Rasul, ma yang Muhammad di diri, siapo tu yang Nur Muhammad? Sabab jenjang supayo marasokan Allah, sampai kapado Allah, Tuhan yang kito sambah tiap hari itu, jenjangnyo adalah Muhammad. Tapi kini ado urang nan maremeh-remeh Muhammad. Iyo ndak, Pak? Lah ado, Pak, tadanga. Alah, manga banyak-banyak nak salawat. Nyo kan manusia takawak lai tu. Muluiknyo larangnyo. Muluik itu bersalawat ka Nabi, mambaco kisah-kisah Nabi, hanyo larang tu. Apo? Dak tantu jo Muhammad. Jo Muhammad Rasul dak tantu, jo Muhammad di diri dak tantu, jo Nur Muhammad dak tantu. Sahinggo buruak adab kapado Muhammad, dak ka sampai urang tu ka Tuhan. Jadi pabanyak salawat kapado Nabi. Jan diremeh-remeh Muhammad. Oh, iyo nyo manusia takawak, tapi beda tu basar lakal basar. Manusia ndak takah manusia banyak tu. Beda, Pak, pitih 100 jo pitih 50 ah. Ya toh? Pitih 50 ah, pitih 100, ma gadang? Ma gadang pitih 50 jo 100? Kurang gadang. Hah? Kurang gadang 50. Ndak, gadangnyo pitih 100, cubo lah ukuah. Atau 100 gadang lah. Cubo lah ukuah. Sado apa ukuah lah? Cubo lah ukuah. Ukuah pitih 50 jo 100. Labiah pitih 100, 100 lah. Ukuah pitih 50 jo pitih 5.000. Ukuah lah gadang, yo. Gadang aja, lai gadang pitih 100, apolai lagu, eh. Yo ndak? Ukuah lah, ukuah. Gadang saketek, pitih 100 aja tu, Pak. Itu bedanyo Muhammad jo awak. Jan disamoan jo Nabi Muhammad tu jo awak. Ah, jadi itulah pacik arek basalawat jo Nabi, Pak. Sakali kito basalawat ka Nabi, 10 salawat Allah ka awak. Yo, pabanyak salawat ka Nabi. Jadi, ambo mangingati kapado urang nan maremeh Muhammad. Pernah ambo salawat-salawat ka sumbayang, Pak. Adi kaja urang, Pak. Ndak buliah nyo basalawat-salawat. Yo toh? Seandai ndak ado lah hukum negara, ado hukum Islam nyo, adi bunuah jo urang gitu. Nah, tu lah. Jadi, ibu bapak, pacik paham tu. Jan sampai diremehkan Nabi kito oleh urang. Jadi, pabanyak salawat kapado Nabi Muhammad. Batua takah tungku, urang nan banyak salawatnyo kapado Nabi, buktinyo sayang kapado Nabi. "Man ahabbani," kato Nabi, "sia urang nan sabana sayang kapado ambo, ma'iya fil jannah, di sarugo samo ambo." Sabana sayang ka Nabi. Jadi, sahabat tu dulunyo, Pak, sumbayang ge ndak bara. Ndak bara sumbayang sunaik ge, Pak. Ndak bara banyak bazikirnyo doh. Ah, yang labiah dinyo, sayang kapado Nabi. Itu namonyo labiah dinyo. Jadi, padalam sayang tu ka Nabi. Jadi, kalau basalawat, Pak, dulu samo-samo banyak. Iyo, Muhammad, kan? Batu batigo nan lain. Lai amuah mairiangan samo-samo salawat. Amuah. Ah, kalau kita mah sayang amuah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Banyak basalawat ka Muhammad, sentiang ka mamilai, kurang ka manukuak, anyuik ka mamintai, isuak di padang mahsyar, iyo Nabi Muhammad. Kapado urang yang rancak basalawat kapado Nabi, dicari kito dek Nabi Muhammad maagiah syafaat. Kenalnyo aku dengan umatku, kato Nabi Muhammad, bagaimano kadar salawatnyo kapado-Ku, bagaimano kadar cintonyo kapado-Ku. Jadi, mulai kini jan pernah diremeh-remehkan Muhammad. Ibu, bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, pertamo, yang ambo hormati Imam Surau, Surau Nurul Haq. Nurul Haq ko tinggi namo e ko. Rancak namo surau tu tinggi namo tu, apo? Cahaya yang batua. Yang bana ndak ado di hak tu dia tu. Ado tingkatan zikir tujuah, ibu bapak. Ya toh? La ilaha illallah itu jauah lai di bawah daripado hak tu. Kalau ibu bapak mangkaji kajian tasawuf, tu Nurul Haq. Kiro-kiro sia yang maagiah namo surau? Lah maningga. Apa? Ah, itu adalah orang yang berpaham yang maagiah namo surau. Nurul Haq. Untuang-untuang, urang yang di dalam surau ko, yo dapek inyo cahayo yang bana tu. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Ambo hormati pengurus-pengurus surau beserta staf-stafnyo. Yang ambo hormati khusus bil khusus alim ulama, duduak nan bacamin kitab, tagak basandi jo agamo, tahu di halal sarato haram, sah sarato batal. Umpamo suluah bendang dalam nagari, palito nyalo dalam kampuang, cahayo bak matoari, tarang alam kasamuo. Salanjuiknyo dihormati kapado angku-angku niniak mamak, nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko ka dalam kampuang. Dihormati ibu-ibu bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang. Kok auih ka tampek mintak minum, kok litak ka tampek mintak makan. Salanjuiknyo dihormati para-para pemuda, nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah, parik paga dalam kampuang, palawan rujak urang dalam nagari. Alhamdulillah, tadi yang mangaji tu lah bara umua tu? 10 tahun kelas 3 SD mah. Kelas 5. Ah, alhamdulillah, rancak caro baco kaji, Bapak. Jadi, didik tu para-para pemuda, didik nyo tu cinto ka agamo, cinto ka surau, ndak tingga surau. Tu parik paga dalam kampuang jago tu. Salanjuiknyo dihormati para-para pemudi sunting negara. Umpamo di Minangkabau, ramo-ramo Minangkabau, awak rancak bulu baminyak baliak balah, bakutiko mangkonyo nampak, basamo mangkonyo kalua, urang galinggaman mancaliak. Takah tu tipe nagari Minangkabau. Apabilo ado perihal keagamaan dalam suatu nagari, nampak nagari Minangkabau ko basamo kalua. Apabilo ado perihal adat dan adat dalam satu kampuang, ah, baru nampak nagari Minangkabau babondong kalua. Takah tu dulu, Pak. Kini lai takah. Apo kurang saketek? Indak bana, indak lah. Tapi kurang saketek. Ado hormati je lah. Dihormati seluruh kito kaum muslimin wal muslimat, khusus kito yang di dalam surau, ditahan dek lantai, disingkok dek atok, dipaga dek dindiang, dari muko sampai ka lakang, dari nan ketek sampai nan gadang, dari nan gadih sampai nan bujang, dari nan alun tumbuah gigi sampai nan alah tumbuah gigi, ambo hormati sadoalahnyo. Talabiah dahulu ambo manyusun jari sapuluah, manakuakan kapalo nan satu, maacungkan lutuik nan duo, minta maaf kapado ibu bapak. Di dalam ambo manyampaikan beko, dek banyak ragu tibo, dek lamo lupo datang, manusia basipaik kilaf-kilafan. Lunak kecek ambo kareh tibo di ibu bapak. Lain lubuak, lain ikannyo, Pak, lain padang, lain ilalang. Singkokkan pintu ka naikkan janjang. Bari maaf ambo talabiah dulu. Baa dek kito nan basamo lai ka bamaafan Allah. Samo-samo maaf, Ustaz. Alhamdulillah. Sebab baa, ambo nan indak cadiak pandai, alim bukan ulama, tidak pangalaman bintang-bintangan, tahu sakadar jumah-jumah. Sakalai ambiak ka Silendang, pambawo anak turun mandi, ka turap ka Tarawang. Jo adaik ambo mangapalan, jo sarak jauah sakali, alimu takurang-kurang. Dek maingek kato Nabi, "Balighu anni walau ayah," sampaikan kebenaran itu walaupun satu ayat, ajak urang babaik-baiak walaupun sedikit demi sedikit. Iko kato Rasulullah. Ya tak? Jadi, ibu bapak, biasonyo di Surau Nurul Haq ko bara lamonyo urang mangaji? Sampai salasai. Sampai salasai se lah. Kan lai indak baa sampai salasai. Dibuek 15 minik salasai. Nah, ya, tapi sampai salasai. Tu banyak sampai jam 1. Lai talok sampai jam 1. Ya, boleh talok. Ya, tak? Jadi, biarlah. Kok kadang mangaji ko, Bapak, kok taraso lamaknyo lamo. Kadang lamak dek ambo, ndak lamak dek Bapak. Ya, tak? Jadi, kok lamo na mangaji beko, kok taraso lamo. Agiah jo kuok maninggi, ya. Agiah jo kuok maninggi. Iko ambo arif sudah, sudah. Aku buat dia. Sebab ambo bahas supayo yang mandanga tu ndak jenuh aja. Nah, jadi kalau ngaji jo ambo santai-santai je nya. Ndak paralu kadang-kadang dah ya. Kok ka manyanda? Manyanda lah. Man nan ka marokok, rokok lah ndak baa. Jadi ambo santai aja. Nan maunjuak, maunjuak lah ndak baa. Ya toh. Man nan ka lalok, lalok lah ndak baa, gitu. Ndak baa, gitu. Man nan ka maunjuak-maunjuak lah, man nan ka manyanda-manyanda lah, man nan ka lalok, lalok lah, man nan ka pulang, beko lah. Panjang-panjang kamari. Alah pulang, ya, aku pulang samo lah, Pak. Yalah, ibu bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, itu mangaji ibu bapak untuang-untuang di kalam-kalam yang Allah titipkan ka diri ambo, bisa manambah paham di dalam diri kito surang-surang. Kito kupas pesan Allah di dalam Al-Quran, di suatu ayat yang singkat, tetapi mempunyai makna yang sangat dalam, yaitu surat Al-Asri. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri. Demi masa. Demi waktu, kata Allah. Di situ tu wawnyo waw kasam. Dalam Al-Quran tu ado babarapo huruf yang Allah buek untuak basumpah. Waw, ba, ta. Huruf kasam. Wallah, wal asri, demi masa. Allah basumpah demi wakatu. Innal insana lafi, sesungguhnya manusia dalam keadaan marugi, kecek Allah. Dek tu sia aja tu, lai manusia awak. Batanyo ambo ciek ka awak yang dalam surau ko, lai manusia awak? Lai, bana. Ado yang diam, eh? Ragu ambo. Sakali lai, lai manusia awak? Lai. Lai. Marugi sadolah, kecek Allah. Indak taraso doh. Ya, toh? Ah, tapi indak taraso kalau marugi dah. Indak taraso dah. Baru untuang, baru untuang taraso dah. Ah, kito lanjuikan dulu. Ayo, lanjuikan, lanjuikan. Ya, lanjuik dulu. Baru sampai dulu lah. Ya, lanjuik dulu. Nan jaleh, wal asri innal insana lafi khusri. Sesungguhnyo manusia dalam keadaan marugi, kecek Allah. Lah marugi sadolahnyo. Ndak ituang sia aja tu doh. Oh, nyo urang kayo ko marugi. Inyo tentara ko marugi. Anyo presiden ko ndak tantu presiden ge marugi. Jadi, sia ndak marugi ko? Illallazi, ha, baru jaleh ko, Pak. Ha, baru taraso marugi indak. Partamo, yang ndak ka marugi tu adolah illallazina amanu, kecuali urang nan samparono-samparono bariman kapado Allah. Samparono iman ka Tuhan. Kini banyak urang pandai batuhan, tapi ndak tantu jo Tuhan. Lai pandai batuhan nyo, Pak, sumbayang lai, bazikir lai, salawat lai, baco Quran lai, tapi ndak tantu jo Tuhan. Pandai batuhan, ndak tantu jo Tuhan. Tu mangkonyo amanu talabiah dahulu. Sia urang yang lai amanu kapado Allah, Tuhannyo, yakinlah iduik indak ka marugi ka. Bagaimanapun keadaan kito dibuek oleh Allah, bagaimanapun pandang manusia banyak ka diri kito, tapi kito tahu jo Allah, samparono tahu dengan Tuhan, yakin, jan ragu, dak ka marugi ka iduik. Tu mangko kecek Allah, dak ka marugi doh urang yang samparono baiman kapado Allah. Sia kito gali kisah maso dahulunyo, yaitu ado di zaman kerajaan Firaun. Jadi, ado ampek baranak, Pak, mati kanai bunuah karano mampartahankan rasonyo dengan Allah, keimanan nan kuaik dengan Allah. Mati barampek baranak kanai bunuah. Dia tu mampartahankan iman dan rasonyo ka Tuhan. Sia tu ngko? Yaitu Maisitah. Sia? Maisitah. Maisitah ko ibu bapak bakarajo di kerajaan Firaun. Ah, karajonyo yaitu pelayan. Ah, jadinyo tukang sikik rambuik anak Firaun tu. Dalamnyo manyikik rambuik tu, kironyo jatuahlah sikiknyo. Jatuah sikik Maisitah ko ibu bapak. Ah, kato Maisitah, "La ilaha illallah." Nyambiak sikik tadi. Batanyo anak Firaun tadi, "Maisitah, Tuhan yang engkau baco-baco tu sia? Tuhan yang engkau sabuik-sabuik tu sia tu?" "Itulah Allah nan laisa kamitslihi syai'un. Tuhan ambo, Tuhan engkau, Tuhan ayah engkau." Ah, kecek anak Firaun waktu tu, Pak, "Indak. Kecek ayah ambo inyo Tuhan." Jadi Firaun kan yang ngaku jadi Tuhan. "Kecek ayah ambo inyo Tuhan." Ah, kato Maisitah, "Indak, ayah engkau tu bodoh." "Oi, batua Maisitah, bakato ayah ambo bodoh." Diimbaulah suaminyo, diimbau laki e. Nah, diimbau suami Maisitah. "Oi, suami Maisitah, kamari. Tolong aja bini ang saketek. Baa tu, ndak muah nyo maakui ayah ambo sabagai Tuhan dah." Ah, kecek suami Maisitah, "Ayah engkau tu mukhalaf. Tuhan tu nan laisa kamitslihi syai'un. Indak di lua, indak di dalam, indak barupo putiah jo itam. Dikakok indak taraso, dipandang indak barupo." Oh, samo jo kanai laki bini nyo. Katiko tu ibu bapak dikatolah ka ayahnyo. Diimbau ayah, "Wahai ayah, Maisitah dengan suaminyo ndak amuah maakui engkau sabagai Tuhan." Wakatu tu, Pak, disidang Maisitah barampek baranak. Yang mano Firaun lah masiapkan para tentaranya dengan kuali jo minyak angek. Lah babarih tentara sadolah ibu bapak di muko kerajaan. Katiko tu ditanyolah Maisitah, "Maisitah, kini ko tolong buktian di muko nan banyak, engkau akui ambo sabagai Tuhan." Ah, kecek Maisitah, "Indak, Tuhan ambo tetap Allah." Diambiak suami tadi, Pak, dilantiangan ka minyak angek. Mangalepak, mati. Baa Maisitah, alah nampak, mati. Iyo, iyo. Alun juo muah iko akui ambo sabagai Tuhan. Tuhan ambo tetap Allah. Katiko tu anak nan sadang baumua 4 tahun, diambiak dek Firaun, dilantiangkan ka minyak angek. Mati. Baa Masitah? Mati. Iyo. Kini ko akui ambo sabagai Tuhan. Indak, Tuhan ambo tetap Allah. Anak nan baru kuaik manyusu ibu bapak, diambiak dek Firaun, dilantiangkan ka minyak angek. Di sinan ibo ati Masitah. Tapi, gentar ko keimanan Masitah? Indak. Aia mato balinang karano ibo apo? Anak nan ketek lah sato lo untuak mamparjuangkan iman atau keislaman. Masitah, nampak anak mati, iyo. Kini ko akui ambo sabagai Tuhan. Ah, kecek Masitah, la ilaha illallah. Inyo mambuah ka minyak angek, mati barampek baranak, mempertahankan iman di dalam dadonyo kapado Allah. Sahinggo kuburannyo katiko Nabi Isra Mi'raj, taharung kuburan Masitah. Ikolah urang yang sampurno rasonyo dengan Allah. Kini ko banyak urang dek bansaik iduik dituka keimanan dengan sakotak Supermi. Bansaik iduik dituka keimanan. Ah, toh. Jadi, kuaik-kuaik iman awak. Iyo lai kuaik iman awak kapado Allah. Datang urang, diagiahnyo Supermi sakardus, tapi batuka agamo dia, amuah awak? Indak. Diagiahnyo pitih 50 juta, limo pitihnyo. Yo, anak memang je lah. Kecil dia umur dua. Indak je dulu, indak. Dibuekannyo rumah, tapi sarahnyo di rumah tu ado tando salib, masuak ka agamo Kristen, dia amuah? Ya. Alah, tapi lagi mana ya? Harus kuaik-kuaik, Pak. Kito di akhir zaman, bamacam caro Yahudi Nasrani tu mangalincir kito Islam, bamacam caronyo. Kok ndak taguah-taguah dah, tagak di hakikat. Sebab keimanan kok tagelek saketek awak binaso. Itu keimanan orang yang mempertahankan keimanan tinggi. Perlu kito tak ketahui, keimanan yang kuat ado tigo tingkek. Ado yakin kepada Allah, ainul yakin dan hakul yakin. Atau yakin tu, yakin kepada Allah, hanya sekadar perkabaran tentang Tuhan. Perkabaran tentang Allah Subhanahu wa Taala. Allah yang menciptakan langit dan bumi. Ya, lah yakin lah tu? Yakin. Allah yang menciptakan awak, yakin lah tu, ya? Yakin. Takah tu lah caro mananamankan anak-anak SD, anak-anak TK. Kok sekadar yakin mah tu? Pekabaran sajo lah. Kalau naiak ka ateh saketek lai tantang keyakinan kapado Tuhan, itu namonyo ainul yakin. Lah bisa pandang mamandang dengan Allah. Mamandang jo mancaliak beda, eh. Kalau mancaliak pakai alai mato. Tuhan bisa dicaliak pakai alai mato. Keyakinan kepada Allah paling tinggi yaitu hakul yakin. Itu urang nan lah bisa marasoan inyo jo Tuhan. Contoh, tibo urang dari Makkah tu, Pak, dikabannyo ka awak, "Oi, Piak, di Makkah tu ado Ka'bah di kau mah." Ya tu, ah, tu sekadar yakin je baru tu. Iyo. Sudah tu ado rasaki pai lo ka Makkah tu. Lah tapandang Ka'bah ko dari jauah, Pak. Tu naiak keyakinan daripado dikecek urang tadi tu dah. Tu hakul yakin namo. Awak tawaf dakek Ka'bah tu, baroso Ka'bah tu, yo taraso. Di sinan naiak keyakinan batu bata. Di sinanlah hakul yakin. Baa andaknyo yang amanu yang samparono ko, Pak, yaitu samparono keimanan kapado Allah. Wak rasoan Tuhan yang kito sambah tadi tu. Ah, ko ndak dapek, ko ndak nyo dapek amanu tu. Ndak ka marugi iduik dah. Indak ka marugi. Yakin. Sudah pun lanjut, illal ladzina amanu amilus. Setelah keimanan kepada Allah yang mantap, setelah keyakinan kepada Allah yang kuat, amanu diiringkan dengan amilu. Tapi kini urang, ado lo, Pak, urang nan samparono, tau jo Tuhan ko, indak nyo milu, ko salah lo. Batua, amanu tu adalah hakikat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samparono raso di siko lah hakikat, jalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siko kito mangaji tarekat, hakikat di amanu tu tu. Samparono keimanan kepada Allah. Ya tu, alah samparono amanu, amanu rancak jalannyo amilu. Tapi ado lo urang pangajian tarekat baru di topan, tahu di Muhammad, tahu di Tuhan, tahu dengan wujud, wujud dan wujud am. Karjiah sabitah, pandai nyo mambezokan. Sayang saketek, sumayang tu bana nan panjaga. Karambia satanggan tigo, tabuang di tapi jalan. Lah putiah uban di kapalo, mambuek sumayang sangaik jo panjagaan. Ado lo urang tu, tibo tinggi na kajinyo, syariat indak lai. Ako sasek tak? Buto je tu. Dusta. Kenapa hanya meremehkan Muhammad? Samparono iman dan raso kapado Allah. Iko ibu bapak jalannyo baguru. Cari guru. Ya, cari guru. Jan sampai ndak baguru kito iduik. Awak cari-cari di YouTube, yo, YouTube tu banyak video. Cari wasilah. Cari wasilah guru dan keberkahan. Sedangkan dari Rumbai ka Pariaman, jalan tabantang 3 kilo. Kok lai pandai mancari Tuhan, alun dikakok alah ka raso. Anak urang Bukiktinggi, nak pai ka Sungai Sirah. Kok dikaji masalah diri, indak bakulik badagiang badarah. Anak urang Bukiktinggi, nak pai ka Mungo-Mungo. Kok dikaji masalah diri, kulimah Allah samato-mato. Paralu kito kaji dulu di bawah tu. Jadi, tujuan kito iduik ka muko bumi ko adalah ado samparono maesoan Tuhan. Lah siap amanu sempurna, baru wa amilus sholihat. Kerjakanlah amal-amal yang baiak. Amal baiak ko ndak sumbayang ciek jo doh. Rancak caro batetangga awak, tu amal saleh jo doh. Yo doh. Ko kadang sumbayang nyo lai, alhamdulillah. Yasin nyo lai, lo cok nyo. Bacakak jo dunsanak tetangganyo, cok lo. Main baru jo taruih. Tu hubungan dengan tetangga dan saudara, itu termasuk amal soleh. Pokoknya pekerjaan-pekerjaan yang elok-elok. Biar tu solat, kok sumbayang ndak paralu doh, nak. Di siko urang lah rajin-rajin sumbayang, nah, yo. Yo, ado jo nan tingga sumbayang gaek-gaek ko. Ha? Nah. Yang apak-apak ko, yang sumbayang limo wakatu sahari samalam tu, kali ndak ado tingga, indak ajo lah tu. Insya Allah indak. Yo tak? Sebab limo wakatu, ibu bapak, sahari samalam, ndak buliah tu doh. Diupah-upah doh. Kok haji, Pak, ndak talok bisa upah urang. Yo tak? Haji ndak talok bisa upah urang. Tapi kalau sumbayang ko, ha, ndak talok, ndak bisa. Ndak talok tagak, bisa. Duduak. Ndak talok duduak. Talok, ndak talok lalok, babariang. Ndak bisa babariang, bisa jo isyarat ka sumbayang tu lah. Bisa isyarat, mato tu atau angguak. Ndak mangarik mato lai. Kalau mati aja lah tu mah. Kamudian sumbayang lai. Ako amil sholihat. Kerjakan amalan-amalan yang soleh. Sumbayang kito. Sudah tu, hindarkan makanan-makanan yang haram. Ya, Pak, caliak nah jalan-jalan rasaki awak tu. Ko ndak payah, Pak, maraso Tuhan tu mah. Batunggu, karano yang haram banyak. Dak ado iduik nan lamak doh salain marasokan Allah Sang Pencipta kito. Dak tumbuah di kekayaan gitu lah. Dak ka tumbuah di pangkek tinggi gitu lah. Ya, ambo dijadian urang presiden, dijadian urang no DPR, DPR, dak ado selero, dak ado saraso lamah di Tuhan. Jadi presiden, atau jadi DPR, gubernur, ilang raso jo Tuhan tu, indak. Dak ado sasanang tu. Dapek ibu bapak raso, dak ado sasanang. Yakinlah. Dak tumbuah dah. Itulah sarugo nan dapek ibu bapak. Sarugo ko ado duo kalau kito mangkaji kitab, Jannatul Khuld dan Jannatul Syuhud. Antaro Jannatul Khuld dan Jannatul Syuhud, mano yang labiah gagah? Jannatul Khuld adalah surga kelak yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jannatul Syuhud, surga kini, seandainya di dunia ko dalam memandang sesuatu bisa bamakrifat kepada Tuhan. Mano paling tinggi ko? Jannatul Syuhud ko lah yang paling tinggi. Jannatul Khuld bisuak, ado urang, Pak, masuak sarugo, tapi indak bisa mamandang zat Allah Subhanahu wa Taala. Ko mangkonyo, kok dapek raso ko, ndak ado ka baharap ka nan lain tu lah. Jalannyo, amilu, sabab, baiakkan hubungan dengan manusia sampai hubungan kapado Allah Subhanahu wa Taala. Jan, Pak, makan makanan haram. Ya, ndak payah tu, maambiak tu, kumuah tu. Makan makanan haram, kumuah. Manyimpan alemu-alemu, kini kan banyak tu alemu-alemu. Ya, yang tahan basi, yang tahan iko, tahan iko, bangga lai. Tahan api, tahan iko, bangga lai. Ado tu. Urang yang tahu jo hakikat diri, ndak ado selero jo kato tu. Jan sampai amilu, indahkan hal-hal yang kasar, itu akan bertamu hal-hal yang kapado Zat yang Maha Aniang, Maha Aluih, aluih di baliak nan aluih, jaraniah di baliak jaraniah. Amilu, ilangkan hal-hal yang haram atau hal-hal yang kasar. Dak ka basobok doh, Pak, yang kasar jo nan aluih, dak ka batamu doh nan kumuah jo nan barasiah. Yakinlah awak tu, barasiah ati. Balam laweh bapadang leba Jibril. Iyo tu, Pak. Hui. Hui. Iyo. Awak iyo. Alam laweh bapadang leba. Cari kaji sajo. Sudah tu, Bapak, amilu. Baco Quran, amilu jo. Amal soleh. Basadakah awak, amilu jo tu. Baiak hubungan jo manusia, amilu jo. Jadi, lakukan amal-amal yang rancak. Apak bina, nan lah tuo-tuo, Pak, bina nan mudo-mudo, nan ketek-ketek, Pak. Apolai di siko ado mangaji-ngaji. Ni banyak tabiat, anak tabiat sudah. Alhamdulillah. Jadi, ado, Pak, sokong dek nan tuo tu. Sokong dek nan tuo, dididik generasi-generasi ko untuak kuaik ka agamo, itu amilu yang sangat besar, Pak. Sampai dak ado, Pak, ado lai inyo yang malanjutkan surau ko. Urang basadakah ka surau ko, manokan pamikiran jo tanago ka surau ko mangalir, walaupun kito dak ado di dunia ko. Itu yang disebut sabagai amalan jariah. Ilmu yang dak, atau amalan yang dak pernah putuih-putuih. Jadi suaro nyo rancak, didiknyo caro mangaji, didiknyo pengajian-pengajian hafiz, didik azan, sumbayang lai limo wakatu sahari samalam siko jamaah. Nah, tigo wakatu. Indak lah doh. Indak doh. Wakatu sumbayang akikaik je siko sadolah. Indak lah sumbayang akikaik lah. Anam manusia sumbayang sahari. Indak sumbayang akikaik, indak. Usaha tu lah. Cari donatur, cari donatur, duduak imam. Azan taruih. Atau didik nan ketek-ketek ko azan, suruah nyo azan. Tadidiklah syariat-syariat di muko bumi ko, nampak syariat. Azan basalawat awak. Ini azan. Dia nan mudo-mudo ko azan lah. Jadi kadang-kadang Waktu azan, ya, urang sanang lah nang gadang. Kok kadang lah nan azan-azan di musala, di musajik, kadang nan gaek-gaek. Kadang dulu kampuang bapak nan gaek, nan tuo-tuo. Kadang labai-labai ulama-ulama, tuangku-tuangku nan lah gaek-gaek ko, takuik tasaing ni dek nan mudo-mudo. Akan tuangku ka punduang je namo tu. Sipaik aruah tamaih je nan bapakai. Baa nagari ka baldatun wa rabbun ghafur. Baa ka tumbuah nagari tagah. Sipaik aruah tamaih, diri bapakai je. Atau namonyo, tibo lah laki mati nyo jo azan je. Ambo suruah nagari tu. Laki mati nyo jo azan. Kalau lah gaek-gaek ko azan kadang-kadang, kalau dia mau aja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Atau baru gak celelehan gigi duo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Batua lah, masuak lah, batua kato Allah. Namanya apa? Alah azan urang di surau, lah azan di musajik. Tibo wak lalu di lua surau tu, kecek amak-amak tetangga teh. Alah azan urang. Alah azan urang tu, iyo suaro azan tu 5 meter di surau. Itu mangko didik nan mudo-mudo. Kalau nan mudo-mudo tu agak lama. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu bukan azan dangdut tu lah. Bukan azan dangdut tu. Jadi itu, jadi jankan nan mudo-mudo, jankan nan tuo-tuo. Kadang-kadang amak-amak tu sadang mangorek lah, oi. Dek kadang suaro azan rancak, dah, ini di surau tu, Pak. Ka musajik, ya. Kadang sadang masak, dia dah batinggaan masak. Alah nan linan tuo-tuo tu, anak gadih-gadih pun namuah tu. Mak, sia azan di surau di musajik tu, Mak? Iyo tu di kau, nak sia tu bujang tu. Rancak azan ni, rancak tu. Ayo, Mak, di ka surau tu, makasih gaji ni, Mak. Musajik lah, gadih-gadih tu. Rancaknyo tu mangkonyo, nan mudo-mudo itu tu parik paga dalam nagari, palawan konjak urang dalam kampuang. Ko ibu bapak, rancakan dek nan mudo-mudo. Baco doanyo dulu, doa mancak suaro tu. Dulu doa, Ilahi qabilta taubati wa ghafarta uqubati fa akrimni bil fahmi wal hifzi hatta ahfaza kulla ma sami'tu minal ilmi wal Qur'an. Ilahi akrimni bis sauti hatta anna man sami'a qiraati yazdadu riqqatan fi qalbi wa in kana kasir qalbi. Di sini. Ya Allah, agiah ambo keindahan suara, sahinggo urang mandanga suaro ambo, walaupun kasih hatinyo, ya Allah. Jadi lunak. Oke, terus dapek lah. Nah. Ndak gaya urang sisuak aja lain. Urang sisuak lain lo doa ya, Pak. Oh iya, nak rajo pitunang, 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 batu lagi ombak lagi tanang, manangah suaro aku, suaro aku, suaro Nabi Daud, aia indak tanti-anti, buruang tabang ka takun-takun, ombak lalu tasumbek mati, manangah suaro aku, suaro aku, suaro Nabi Daud, Daud Allah, Daud Muhammad, Daud baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barakaik kalimah la ilaha illallah. La ilaha illallah, ujungnyo tu. Kadang itu je nan diapa dek anak mudo, mangaji pamaleh. Baguru pamaleh, dimintakan nan gaek ko, Pak, minta doa bagadiri je, Pak. Catek lah, Pak, tu juo catek bana tu. Oi malaikat sisi bumi, oi malaikat sisi langik, turunlah engkau ka batang tubuah aku, panjago diri aku. Kau datang dari kanan, tahan engkau Jibril serta Allah, datang dari kiri, tahan engkau Jibril serta Allah, datang dari muko, tahan engkau Jibril serta Allah. Malaikat Jibril jo Allah ni perintah-perintah. Aman aja kan? Padahal seluruhnya tu, ko iyo nan diapanyo putuihnyo di kulimah la ilaha. Aman aja tu, kaji isi kulimah tu. Tu mangko Nabi di dalam kitab Nasaihul Ibad mangatokan, benteng orang beriman ado tigo, yaitu masjid atau surau-surau bajago, bapaliaro. Sudah tu Al-Quran, yang katigo zikir. Zikir tu, pangulu zikir la ilaha illallah. Ko aminu. Bazikir lah. Amin jo tu, Pak. Sudah sumbayang, ah. Ilahi ya Rabbana, subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Badarun zikir dalam kampuang, nampak zikir dalam nagari, kiro-kiro rancak ndak nagari? Ah, tapi kini banyak minanian je. Nyo kecek lo zikir kareh-kareh tu dah buliah. Memangnya Tuhan tu pakak. Ado ngecek lo ado, Pak. Oi, zikir kareh-kareh tu dah buliah rokok. Tuhan tu memang pakak. Dak ado awak nyabuik Tuhan pakak, ado apak nyo nyabuik Tuhan pakak tadi. Alai murka, gitu. Ya, itulah ibu bapak ado zikir jahar dan sir. Lima waktu sir, lima waktu jahar. Ko banyak kalam-kalam, ya, yang merendahkan atau menghilang-hilangkan syariat saketek demi saketek. Ba, cubo pikia, Pak, dihilangnyo syariat ko saketek demi saketek. Sudah sumbayang, buliah zikir samo-samo lai. Ninian nyo surang. Aman doa? Ah, surang. Ado kelompok urang maco Yasin, ah? Ah, buliah. Ado urang muluik-muluik? Indak buliah. Kan tu banyak lagi. Sedangkan nampak iduik syariat Islam, itu. Ado majelis-majelis ilmu, majelis-majelis zikir, majelis-majelis salawatan. Ah, beko lah abih kelompok bajamaah-jamaah takah tu, ndak barani urang bajamaah-jamaah takah tu lai. Ah, masuak lai tu Yahudi Nasrani tu. Yang ditakuti oleh Yahudi dan Nasrani adalah urang Islam bakumpua barami-rami, tu nan paliang ditakutinyo. Pacik tu lah. Tu nan paliang ditakuti oleh Yahudi dan Nasrani tu, Bapak. Jadi, tolong pacik paham awak lamo tu. Pacik kuek-kuek, baliak laliak, babaliak ka surau, kato urang tuo-tuo tu. Baliak ka surau. Kini kadang-kadang surau ka dalam rumah ni bawa. Kan ado lo, surau TV gitu ya. Ka rumahnyo bawa surau. Jadi, baguru lah awak ka surau-surau takah. Cari guru. Nah, jadi itu bapak yang amilu. Jadi, amilu yang paling tinggi itulah akhirnyo akan bapulang kapado kalimah yang sangat besar, yaitu la ilaha illallah. Illallah. Bapulang sadolah ka situ tu. Yo pulangan sadolahnyo baliak. Jo kalimah tu kito tibo ka muko bumi, jo kalimah tu lo baliak-baliak kapado Allah Subhanahu wa Taala. Tapi kalau ndak tantu jo kalimah, apo lai mambaco kalimah jarang, ndak tantu jo isi kalimah, kama jo bapak kalimah. Ni tahu dari asa di masa, banyak di asa Tuhan, itu je. Tu beko innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Alah maningga awak, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi, cik lah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah bapulang dunsanak kito, si fulan, si fulan. Lah, bayang dah, mangaji dah, innalillahi. Jadi, cik lah, dia ado pulang supayo elok sangko je tu. Innalillah kama innalillah. Sabalun pulang kapado Allah, kini ko pulangan dulu. Ah, di situ mangaji je lah. Kok indak doh, rumah nampak jalan dak ka tantu di muka. Mati kito nagari dak ka tantu katampatan ini. Janjang sia nan ka didaki, rumah sia nan ka dihuni, nagari ma katampatan ini. Karano dak tantu asa muasal dari ma kito, sadang di ma ka baliak ka ma. Tu mangkonyo paralu bana baguru tu, Ibu Bapak. Ako kalimah la ilaha illallah. La ilaha illallah, kalimah nan baiak, ka situ arifin sadolah manusia. La ilaha illallah, alemunyo dalam, dagang ka pulang itu tumpangan, dunia akhirat itu pegangan. Kok lapeh dari situ kito lah karam. Bajalan dak tantu akan kaluar. Ado kisah, ado carito. Pingin danga carito, Pak? Tahu, Pak? Yo, di London, wah, ado lah, ado lah, wah, santai sudah. Santai aja lah. Lah, digiat tando je dah, mah. Ah, dah, mau perjanjian kan tu tadi, nah. Agiah cukup. Yalah, macam ni si kelima tu sudah, lah, Pak, deh. Ah. Partamo carito takah ko. Ado seorang ustaz. Baa ustaz ko mah? Inyo punyo beo. Nyo aja beonyo ko, Pak, untuak mambaco kulimah. Bisa beo ko mambaco kulimah. Pasiah dek beo ko baco kulimah, Pak. Bahkan paiak ka rumah ustaz tu, "Assalamualaikum, Ustaz." "La ilaha illallah," kecek beo. Agak kareh magas Honda di muko rumah ustaz ko, takajuik beo ko. "La ilaha illallah." Sahinggo banyak lo baconyo pado ustaz nan maaja tu, kan. Setek-setek la ilaha illallah, setek-setek la ilaha illallah. Kan ado lawak di tengah tu lah. Jauah bajalan, la ilaha illallah. Barek baban, la ilaha illallah. Tinggi pandakian, la ilaha illallah. La ilaha illallah, astagfirullah. Katiko ustaz ko magiah beo ko makan, tibo kuciang malonceng. Diambuahnyo beo ko, Bapak, digigik lihia tu. Ah, kecek beo tadi. Keok, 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 mati. Tacangang ustaz, Pak. A yang dicangangnyo? Masuak iduik? La ilaha illallah baco. Aka mati tu keok nyo baco. Di sikolah, hanyo apo? Karano beo hanyo mambaco la ilaha illallah sajo. Hanyo beo hanyo mangajokan syariat-syariat sajo hebat. Ado kito yang la ilaha illallah sajo lah hebat. Ado awak yang solat, solat, solat sajo lah batua tu. Lah kito karajoan syariat. Di situ ado isinyo adalah hakikat. Itulah malang beo ko, karano hanyo mambaco-baco, ndak amuah mangaji isi la ilaha. Ah, sahinggo keok nan baco. Jadi, kok kaji ilmu la ilaha ko, la ilaha illallah ko banyak saketek ilmu, ah. Ini talok lepas. Oi. Lai talok lai. Lai. Yo, bo batanyo, mah. Ya, bo batanyo. Lai talok lai, lai go, ya. Ah, ya. Ya, kadang-kadang lah, tibo ibu bapak batanyo urang ka awak aniang deh. "Pak, kama jalan ka Surau Nurul Haq siko, Pak?" Aniang deh. Tapi nampak dek awak batanyo, Pak, pian niang deh. Kiro-kiro kalau tibo dek Apak, baa caro tu? Apak yang nanyo takah tu, eh. Amak yang nanyo takah tu, baa caro, Mak? Hah? Ah, tu. Ya, tu. Ah, jadi itu tu kalimat tanya. Kalimat tanya. Pasabinan Nurul Haqnya, sebab kamari tadi Musa tadi. Agak talamo mah bapak dulu ya. Ini tak berang bapak. Agak lamo tadi nunggu, lah baputa-puta, tapi ndak ado kami batanyo tadi tu. Hanyo Google Map tu je. Sebab batanyo ko macam-macam, Pak. Ado lo mananyo lokasi ka urang, banyak kelok je tunjuaknyo. Dari siko beko kelok je kan. Nah, ado beko nampak simpang beko kelok, dari simpang beko luruih. Beko ado simpang tigo ko kelok ka suok, banyak kelok je. Ado takah, ah, ya, jadi, Pak. Apa? Kenapa urang ko kan? Ado dulu kisah ungku, ungku ko mananyo tampek mangajinyo dulu lah. Ungku ko mananyo tampek surau. Jadi, ndak tantu dinyo tampek pai ceramah tu, tampek mangaji tu. Ya, ungku ko lagaknyo ayo lah. Ado preman main koa. "Oi, nak mudo, batanyo ciek. Dima surau Ambacang di siko?" Surau, ah? "Dima surau Ambacang di siko?" Kecek ungku ko kan nan mudo nan tadi, nan duduak basamo tadi. Ah, kecek nan mudo ko. "Angku, dari siko ungku, ah, luruih jo ungku, beko ado jambatan. Ado batang ambacang gadang di sinan, ado surau dakek tu tu. Ah, surau Ambacang tu ko." Memang batua. Ya tak? Memang surau Ambacang, karena surau tu dakek. Memang itu namo urang. Ado, kadang ungku imam, ungku sinan, ah, ungku Bacang, namo kadang. Ah, surau Bacang namo, ah, tujuannyo pado namo doa tu. Ah, tu lagi cek ungku ko. Ah, ka surau lah ko, tu ungku. Eh, tu, ambo mangaji sinan tu mah. Nak den tunjuakan jalan ka surugo. Ah, tu lah ungku. Pas ungku tu ka pai, kecek namo doa tu. Alah, ungku ka sarugo lo jalan nan tunjuak ka awak, jalan ka surau se lah nyo tu. Ah, kalau ungih-ungih kan kadang kan. Lagi nan anak mudo ko banyak gila. Jalan ka surau lo, Pak, gitu. Jalan ka sarugo lo kito tunjuak, eh. Jalan ka surau lo tunjuak. Ah, jadi itu amin tu. Jadi ibu bapak, la ilaha illallah. Sia nan tahu la ilaha illallah, insya Allah ibu bapak, bapulang kito di akhir kalimah la ilaha illallah. Iyo pengen tahu, Pak, banyak saketek. Apak-apak yang pengen tahu banyak saketek ko? Iyo. Amak-amak, mari lah. Nah, jadi la ilaha illallah ko ibu bapak kalimahnyo ampek. Partamo, pambagian urang mambaconyo, kalau kito mangkaji kitab tarikat, yaitu kitab Syatari, yaitu dalam kitab tarikat Syatari, tarikat ko banyak duo, Pak, eh. Tapi ado ampek tarikat yang terkemuka, yaitu Syatari, Naqsabandi, Sazili, Samani. Kalau kito dalam kitab tarikat Syatari, dikaji silsilah kateh tibo kapado Ali bin Abi Thalib. Seandainya awak dalam tarikat Naqsabandi, dikaji silsilah kateh tibo kapado sahabat Nabi namonyo Abu Bakar As-Siddiq. Dalam tarikat Sazili, dikaji kateh tibo sahabat Nabi namonyo Utsman bin Affan. Dalam tarikat Samani, tarik silsilah kateh tibo kapado sahabat Nabi yang paling kareh, Umar bin Khattab. Oh, tegas. Jadi dalam kitab tarikat Syatari, Bapak, dalam mambaco kalimah tu ado urang tigo bagi ungkonyo. Partamo urang mubtadi, yaitu urang baru-baru baraja. Kalimah nan inyo baco tetap la ilaha illallah. Tapi paham ka dirinyo ndak ado Tuhan salain Allah. Ko urang nan partamo. Urang kaduo, urang mutawasit. Kalimah nan inyo baco tetap la ilaha illallah. Tapi paham ka dirinyo ndak ado yang patuik disambah salain. Ha, ko lah agak maringan tu, eh, daripado nan tadi. Tadi ndak ado hubuangan jo Tuhan. Kini lah ado hubuangan sambah manyambah dengan Allah. Yang katigo, urang muntahi, yaitu urang nan lah sampai pahamnyo kapado Allah. Kalimah nan inyo baco tetap la ilaha illallah. Paham ka dirinyo ndak ado yang nyato salain Allah. Dalam urang mambaco, ibu bapak, itu banyak kalimah tu. Kok dapek awak dalam mambaco tu, sanggup lai sagayo lai. Kini banyak sanggup lai sagayo tido. Indak sagayo doh, sanggup lai. Jadi, tu pambagian golongan urang mambaco dalam kitab. Sudah tu kalimah tu tabagi ampek. La ilaha illa Allah. Ampek baginyo. Ampek bagi kalimah. La ilaha illa Allah. Ampek lo asa tubuah nan kasa, api, aia, angin, tanah. Ampek lo kalakuan dalam sumbayang, tagak, rukuak, duduak, sujuik. Ampek lo sahabat Nabi, Umar, Utsman, Abu Bakar, Ali. Ampek lo malaikat nan namo Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Ampek lo kato di Minangkabau, kato mandata, kato mandaki, kato manderiang, kato manurun. Ampek lo adaik di Minangkabau, adaik istiadaik, adaik nan taradaik, adaik nan sabana adaik, adaik nan diadaikkan. Saketek, saketek, ampek lo beknyo. Cikupai, cikarau, citawa, cidingin. Jadi, ndak tantu den ampek basakik. Ai, isi kalimah Allah nan ampek tongko. Fi'il di Allah, tubuah nan kasa di Allah. Jatuah di kalimah la. Asma di Allah, tubuah nan batin di Allah, jatuah di kalimah ilaha. Sifat di Allah, nyawo tibo di Allah, jatuah kalimah illa. Zat Allah, rasio tibo di Allah, jatuah di kalimah Allah. Zat pado Allah, rasio pado aku. Wallahu sirri wa ana sirruhu. Wallahu kajubati wa ana kajubatihi. Ado aku dalam ilmu Allah sabalun aku ado. Ado Allah padoku setelah aku ado. Di situ kato kalam Muhammad, "Qul huwallahu ahad." Samparono andaknyo maiso dekat. Bapulanglah kito di akhia kalimah la ilaha illallah. Ha, kok dapek di akhia kalimah tu bapulang. Batua, sebab dalam tu banyak isinyo tadi. Tu mangkonyo urang tuo-tuo sasuak tu nyo bazikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Yo ndak? Yo. Yo. Sebab baa, nyo ndak mangiliang sumbarang juo tu, Kak. Nyo manyisiahan tu mah, nan ka dibawa pulang, nan ka ditinggaan dalam kalimah. Sebab kalimah tu tancap banyak isinyo. Dalam, tu mangkonyo tu gelenyo. La ilaha illallah. A nan diangguan, a nan diidahan, a nan diiyoan dalam kalimah. Manyisiahan tu masuak iduik, nyato nan ka dibawa pulang. Dah cek geleng-geleng, ya. Ini kan banyak urang geleng-geleng, ya. Tapi alhamdulillah, ya, daripado ndak manggeliang, ya. Ado lah manamuik je tu. Nian, nian, ya. Ado ndak tantu sih, Allah, ya. Nah, jadi itulah isi kalimah la ilaha illallah. Jadi, sudah tu lanjutannyo, "Wa amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau," saling menasihati dengan kebenaran, saling menasihati dengan sabar. Sampai sajalah kebenaran tu dengan sabar. Jadi yang dakwah tu tugas ungku sajalah. Dakwah tu tugas ustaz, tugas buya sajalah. Seluruh kito umat Nabi Muhammad, mari kito berdakwah dan manyambung lidah Rasulullah. Ajak kawan-kawan kito yang alun terbuka tabir-tabir keimanan di dalam dirinyo. Keimanan ado, tapi tabir-tabir keimanan dalam dirinyo alun terbuka. Hanyo kito tinggal mangajaknyo di jalan Allah. Jangan kito hina dan caci ahli maksiat. Jangan kito hina dan bully ahli maksiat. Tetapi tugas kito disuruh oleh Allah dan Rasul adalah mengajak mereka-mereka kapado kembali ke jalan syariat. Sebab keimanan, nyawanyo lah dibaiat oleh Allah sesungguhnyo. Ya, itu pesannyo di dalam surah Wal Asr. Artinyo, ado hakikat, disuruh hakikat dalam, suruh syariat di dalam, dan suruh mengajak di dalam. Alah paham ko? Lah paham, ah? Pasan dari ambo jalai, cari-carilah guru, urang yang arif dan tasawuf. Insya Allah, seandainya dapek raso dengan Allah, insya Allah kita mendapatkan surga yang sangat tinggi. Mungkin itu yang dapek ambo sampaikan, untuang-untuang bisa tapahami dek kito dan manambah pangalaman dan wawasan kito, untuang-untuang seluruh kito mati dalam husnul khotimah. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mungkin itu yang dapek ambo sampaikan, talintuang ka naiak, tasingguang ka turun, lidah kiak indak batulang. Kini lawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tajabiak. Kalau gawa mintak ditimbang, kalau doso ampun barabiak. Atai-atai si bungo atai lah kambang bungo sitawa. Walaupun tacacah jangguik ka lantai, manusia basipaik gawa, merpati batalua ijau tibo di lantai pacah bala. Luko ati bukan dek pisau, antah dek galapiak ujuang lidah. Bukan tamilang mangulampai, Pak, tamilang pangalih pakuburan. Bukan mamilang tando dek pandai, mamilang untuak diamalkan. Harimau tadorong dek balang, gajah tadorong dek gadiangnyo. Manusia banyak tadorong dek hebat, santiang, kayo, rancak, sarato pandainyo. Sabalun taraso nan bakian, sakali lai ambo minta maaf, lai bamaafan ambo. Samo-samo. Alhamdulillah, kalau maaf alah dibari, mari samo-samo kito manyarah kapado Allah dalam kalimah la ilaha illallah. Manyarah abih-abih kapado Allah, manalan saabih-abih, mailang, manyuruah sailang-ilang, manyarah sabulek-bulek kapado Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Alehan Yahya, alehan Mutu, alehan Rasul, insya Allah taala min amin. Di ateh kalimah kito iduik, di ateh kalimah kito mati, di dalam kalimah kito ka batamu dengan Allah Subhanahu wa Taala. Banyak maaf, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.